Биирдэ саас ырыган, аччык бөрө тыа саҕатыгар тахсан кэлбит, киниэхэ уун-утары куобах ойуолаан иһэр, бөрө иҥсэтэ көбөн тииһэ килбэҥниир туора-маара салбанар. «Түөкүн дьэ түбэстиҥ ээ, эйигин сиэри сылдьар этим» «Бөрөчөөн, көрдөһөбүн, билигин сиэмэ, кыһыны быһа талах сутукатын аһааммын нэһиилэ сыл таҕыстым, өссө көҥүл күөххэ көччүйэн уойа түһүүм, күһүн буоллаҕына манна бэйэм кэлэн биэриэм» Чэ сөп, аны күһүҥҥэ диэри сылдьан эр, сэрэн, эппит тылгын умнумаар Куобах үөрүүтүттэн кыра оту-маһы быыһынан кыстаабыт тыатын диэки кыырайа турар. Күөх сайын күрэнэн көмүс күһүн тиийэн кэллэ, маҥнайгы хаар үллүктүү түстэ, үрүҥ хаары үөрэ көрсө маҥан куобах ырыаһыйаҕа ыстаҥалаата, онуоха уун-утары бөрө көрсө түһэр, бөрө түүтүн адаарытар, тииһин Куобах ырдьыҥнатар. түөкүн кэс тылгын тоҕо кэстиҥ? Ха, хаһан тылбын биэрбиппиний? Бай, оттон мин манна саас эйигин күһүҥҥэ диэри уойа түс диэн ыыппатаҕым дуо? Эн манна бэйэҥ кэлиэх буолтуҥ дии. Уонна кэлэҥҥин албынныы тураҕын? Һа, тугу-тугу туойарым буолла? Эйигин мин букатын да көрбөтөҕүм. Өссө да албынныы тураҕын дуо? Оннук буоллаҕына сибилигин сиибин! Тохтоо, тохтоо, эн көрбүт куобаҕыҥ хайдах дьүһүннээх этэй? Ээ, кини бадаҕа бороҥ быһыылааҕа. Оһоо, атыҥҥар алдьыйбытыҥ чахчы эбит. Оҕонньоор, арааһа кырдьыбыккын, көрөҕүн дуо, бу мин мааны маҥан түүбүн? Арааһа сөпкө этэр ээ, мантыкан бүтүннүү үпүрүҥ эбит ээ. Кырдьыбытым чахчы эбит, куобахтара наар бухтуйар буоллум. Дьаабаллар бостуой күлүү гына сылдьыахтара. Инньэ диэт, бөрө саатыттан кутуругун кумуччу туттан хараҥа ойуурга унньулас гынан хаалбыт. Онтон ыла куобах сиэмэх бөрөҕө түбэһиэм диэн кыракый ойуур ыырдаммыт сыгынах анныгар саһар буолбут.